Ehi, schifo Che non ha messo un pulsante solo per fare sta cosa, porca miseria Azzita, che sta attacando No Ah, è vero, faccio molti più danni Sembra anche che si stordisce prima Ah, cool Ha uno stordimento qua? Oh, forse ci ho fatto Stamina No view Ok Ah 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 Grazie a tutti Oh Oh Ti ho un'aula fortentissima Si cazzo Ora però non sto niente Il bello che ho sbagliato a mettere lo scudo Nel partito l'attacco speciale Della spada Che culo che è entrato prima Il mio colpo Se no sarei morto Porco Viene da piangere Adesso è impossibile Però cazzo Ce l'ho fatta la prima fase da solo Madonna Vedi Dave che è una faccia Si vede dietro che c'è una faccia Con i capelli a destra Oddio No no È culo Spooky Perché io volevo fare lo scudo Il mio partito l'ha spada Madonna Posso morire adesso No No Forse ho qualche puzza Forse No